Okay. Papa la le start. I'm saying, yeah, no. Yeah, I know. So lo ilo adjust mali aye. Kunjan. Sharp trainer. Sharp. Yeah. So like I daku manage am longer profile. Ani alawa lu kugamni. Basta why? Angata tabatele kamo. Cause ani ni kota ngopu shilungu. Ni manager liya yo kota shilungu nirneshe. So nchang bangata tabatele lo. Good way. Oy Komelin. Iman shawata mlungu. How are you mlungu? No, ambona kwala ka video karotala la. Bekami imbelela. Sulaba mfichara na papa rulali nyana. Do fichara. Kwa problem. Ni taba erna ngwina kwala ka malamlela arulali. Nilaba kulo papa rulala ngena stage na ngwe mngena. Mihlabele sana na yena. Ita studio. Okay, kwa. Ya swin'wana nga advice ku xona mlungu loyi ku ka wena nga ali i ku na timali leti a vengete u ta tikuma after 21 days wesa loyi wa quita so ku na mali ya yena yi nga ku teni a yi ti ofisini tin'wana a endla na live video no not live video and video call tolo and video call ti ofisini ta koho ta mali ya yehe ya nenge ku tirha hanhu wa mehe se va n'wi beleni after 21 days se u sasekile boti boheka ku themendela hi lava u fambela kule na hina so lesalo u ta pfuna hi timali maybe u nga tlhelela valungwini kuloni TMC ana ku basisanyana vanhu hi mhaka yin'wana leyi ka ku sekuleteni ya chomi ya mina chomi ya wena mani boti va ri mudi tambe oh yes ku na swin'wanyana swi lavaka ku lava ku gain relevance hi mhaka tifayili ta original wa swi tiva leti ti nga certifiyiwa ti haleni se loko swi nga humi ka mina swi kombaka hi ntiyiso ana swi twa va ri ku rila Chavi and blah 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 so I know maybe they're trying to drag your name to tarnish your brand but ku ya hi mina as an influencer kumbe munhu wo tiveka ngopfu aka Gaza a ni nge tsakeli ku vona mayifelo a drag-iwa hi swona swi nga ri swa unnecessary though ku ri na swo tala leswi hi fa hi tinyungubyisa hi swona but to drag the things swa ku va hi onha vito so whoever is watching this live now leswi mi nga swi twa no